Hasti ganangino tiri hai shalo edisi manmashal eba tifrasharno muthangai narangna bagai raksa kabasrimani 1984 BC Nizitham Agus Salmario hakotoni Congress hapang tiri bai fil BC bruci kakha edisi manani bagai kebangma borokno langmarika thirika coba klaika aboni buthaino tiri joto tifrasharobo mankha tongthok edisi manmashal eba 6 schedule manmashalo ha bobagrabo joto hastini lukrogno kha kaham yafarka fiaba kha kaham yafar phano tipra sharok manthai soktai bai haksal diwi toni jangmonoti khok khenka bobagra bini sakbai thani social media wo post klaika TTAADC hapango mungsa gerei rangni bial phanni bial councilo kerongrok pass klai rohorphono bill lok pass klai rohorphono ksawi toni jago Village Committee ni chongmari rokbo khlaidiawoi muthagriwoi tonibo bobagra tebo koksaka moito khlairina nango jeng edisino phandak na henke politics no torja gyawoi lokuni bagisi wansungna nangnai sikangna nangnai